Hello bayapsong, phung kaham jotono no lamsogo haino hai norokno tini ani vlog o, time short ni bagwi samung pailani bagwi tini toi vlog video upload khai manliya. Ani room kisa andar wng tongkha, light rwjakya bwla hwnkhe phataro bo satung kwrwi, haino hai nokha somoi phaiyokha watwi wana bagwi. Hinkhe tini khe ang, tini ang tamo muisong norokno phunukgana do. Tini khai ang mug dal bai muri khonto songnai. Obono khe but dal hwno. Bono bo rwnai ang, mix khai rwnai. Obo khe ani bokhorok mokol kwchwng kwchwng khe naisik tongmaikha. Miya a narakmani hinkhe ang bokhorokno simi naragwi rwkha ta tini muri gonto songwi chana bagwi. Hinkhe oro tongo ani hasing bai risum tokjak, ang grinder ni mosola thokjakya, ekdom thokya. Obo khe piyaj tola tongo, tai to haino basically chwng je mosola rok use khaio aborok rwi songnai ta, hwnkhe nwng ano tomato kwrwi tini tomato tongkhe tomato bo rwi mano. Ani mug dal rwgwi tongo ang, bono ang puila yogwi nakha do, hwnkhe yogwi nai se bono ma rwgo. Ani karai khunju kwrwi. Ani nogo teibo tongo karai, but ang aborokno use khaiya, bono no use khai tongo. Bo to sudu bini khunju se kagwi thango. Oro mui songwi tong mankho. Bono, bo ang kaijak phaidoro bono ang paimani se, hinkhe bini khunju suddenly bai thangkha, haiphano ang bono use khai tongo. Ang orono mamui songnai, baksa khe lachijagwi kariya rok ba phunukya rok wng tongo, ang khe phunuknai ang lachiya amtwi. Ani nogo je tongmani ang abono phunuknai, kaham wng tong hamya wng tong. Khe ang tini orono mui songnai, ani muri khonto ang tabuk start khaisinai. Tejpata, moso phekokjak, ang machine ni mosola thokjak ya hinwi sakha nokno. Obo hasing bai risum tokjak, piyaj kuchi, jira, long, dalchini. Tabuk ang bono joto oro rwnai. Oro ani tongo a bokhorok tai but dal. Jira powder, dhania powder, haldi, guramorich. Mosola kisa kom no chao, karon mosola chomani gastric wngo. A bokhorokno serwi nagarnai o mosola o. 5 minute ni pore no ani mui mwnwi thangsinai. Hwnkhe norok ani recipe bai nangjaknai khe sabai di comments o, hwnkhe norok bo songwi chai nai di mug dal bai. A bokhorok kotorma, mane a kotor ni bokhorok hwnkhe teibo thok ta. Kotor khe songkhe thoknai no abo haino sai manya, tai se a rok tongmani khe bo teibo thoknai. Hwnkhe tinini bagwi ani vlog oro paisinai do. Hwnkhe haino hai malai sinai khwna. Tobo ang try khainai biko tei kaisa video rwnani. Try khai sono maliya hwnkhe rwi manglak. Hwnkhe tinini bagwi aswkno. Tata, bye bye.